Өфілі уктуслардың һөнәри білімін камиллаштыру буенча республика үҙәге асылды. Һаумыһығыҙ, эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсемә Иштанова. Программабыҙҙың ҡунағы Өфе күп профилле һөнәри колледж директоры, Башҡортостандың атҡаҙанған мәғариф хеҙмәткәре, педагогия фәндәре кандидаты Сантимер Баязитов. Һаумыһығыҙ, Сантимерович. Һеҙҙең күп профилле колледжда яңыраҡ ҡына шундай ҙур сара булып үтте. Ул республика уҡытыусыларҙың һөнәрен камиллаштырыу үҙәге асылды. Әһәмиәте нимәлә был сараның? Ғөмүмән әйтәйек, ошо көндәрҙә был ҙур сара беҙҙең колледж базаһында асылды бит инде, сөнки был ошо уҡытыусыларҙың һөнәри белемен камиллаштырыу буйынса үҙәк асылыу, ул инде беҙҙең федераль проект нигеҙендә киләсәк уҡытыусыһы милли ошо мәғариф федераль проекты нигеҙендә асылды. Һәм был үҙәкте асыу өсөн, әлбиттә, мин әйтеп китернем, ошо һуңғы арала ғына бик көсөргән эш алып барылды. Бында инде, мәсәлән, бик ҙур ремонт эштәре эшләнек беҙ. Ошо беҙҙең колледж базаһында һәм шулай уҡ йыһазландырыу буйынса, әйтәйек, әлеге замандың талаптарына яуап бирерлек бик шундай матур уҡытыусыларҙың белемен камиллаштырыу буйынса, уларға шарттар тыуҙырыу буйынса бик әлеге заман талабына ярашлы рәүештә йыһазландырыу барды. Хатта киләсәк заман талабына яуап биргән ысынлағаһында шулай итеп йыһазландырыу башҡарылғандыр. Ысынлап та республикала мәғарифты үҫтереү институтында ла уҡытыусыларҙың һөнәри белемен камиллаштыралар. Һеҙҙең курстар, тип әйтәйек, һеҙҙең үҙәк нимәһе менән айырыла? Беҙҙең үҙәк нимәһе менән айырыла? Бында инде беҙ һәр бер уҡытыусы менән шәхси рәүештә эшләрлек мөмкинселек буласаҡ. Бында инде дистанцион алып бараһығыҙ? Дистанцион ғына түгел, шул ваҡытта әлеге бөгөнгө талаптарға эйә булып, ысынлап та дистанцион йүнәлеш ул шулай уҡ бик киң таралған. Һәм шул ваҡытта һәр бер уҡытыусының шәхси белемен камиллаштырыу буйынса беҙҙә хәҙер мөмкинселектәр бар. Бик ҙур матур шарттар тыуҙырылды. Бында инде һәр бер уҡытыусының әйтәйек инде шәхси эш планын, эш маршрутын булдырыу буйынса, шундай беҙҙең инде киләсәккә йылғала һәм алдағы йылдарға шундай беҙ пландар төҙөйбеҙ һәр бер уҡытыусыға һәм ошо пландарҙы тормошҡа ашырыу буйынса эшләйбеҙ. Әлегә теләк белдереүселәр бармы һеҙҙә белемен камиллаштырырға? Хәҙерге ваҡытта бик күп теләк белдереүселәр. Беҙ инде 1 сентябрҙан алып эште башланыҡ. Әле колледж нигеҙендә башланыҡ. Әле үҙәк асылмаған, асылып өлгөрмәгән хәлдә лә, бөгөнгө көндә 700-гә яҡын уҡытыусы белемен камиллаштырып өлгөрҙө. Кемдәр менән шөғөлләнә уҡытыусылар? Әлбиттә, бында инде беҙҙең үҙәктә бик юғары квалификациялы үҙебеҙҙең уҡытыусыларыбыҙ эшләй. Бында инде улар бөтәһе 15 эшләй хеҙмәткәр, шуларҙың 8-е улар юғары квалификациялы фән кандидаттары. Улар дистанцион рәүештә бүгенге көндә уҡытыусыларына ҙур эш алып баралар. Ысынлап та һеҙҙең педагог коллектив тураһында ла әйтеп үтеү кәрәктер. Ошо урында урынлы булыр. Ул педагог коллектив ҡасандыр Өфөлә эшләп килгән, 3 колледж нигеҙендә барлыҡҡа килгән. Шулай бит? Ғөмүмән 12-нче йылда ул Башҡортостан хөкүмәте ҡарары менән ул ваҡытта, әлбиттә, ошо эшләп килгән ҡайһы бер уҡыу йорттарын әйтәйек тулландырып, уларҙы бер уҡыу йортона әйләндереү ҡарары булған битне. Бөгөнгө көндә беҙҙең ошо колледж базаһында әйтәйек, ул 3-нче педагог колледж, 1-нче педагог колледж һәм 38-нче һөнәри белем уҡыу йорты. 3 уҡыу йортон тәшкил иткән 13-нче йылда инде Өфө ҡалаһының киң профилле һөнәри белем биреү колледжы тигән шундай исемгә лайыҡ булды инде. Һәм бына тап ошо уҡыу йорттарының педагог коллективы тупланды, тимәк, был һөнәри колледжда. Ниндәй йүнәлештәр буйынса белгестәр әҙерләйһегеҙ? Бүгенге көндә беҙ инде 10-дан артыҡ йүнәлеш буйынса белгестәр әҙерләйбеҙ. Иң беренсе ул башланғыс класс уҡытыусылары. Һеҙгә мәғлүм булыуынса, ул бит республикала бүгенге көндә бик шундай актуаль темаларҙың береһе, сөнки уҡытыусылар етешмәй. Беҙ инде был йүнәлештә бик әүҙем эш алып барабыҙ. Һәм шулай уҡ балалар баҡсалары өсөн тәрбиәселәр,
Шулай ук әгәр дә һөнәри белем бирү юнәлешенә килгәндә, инде монда әйтәйек, парикмахерлар, ашнаксылар, шулай ук программистлар һәм шулай ук физкультура укытучылары, тренерлар һәм әйтәйек дизайнерлар, мәсәлән, театрдар өчен костюмерлар һәм башка шундай юнәлешләр әзерләйбез бар бездә. Актуаль һөнәрләр, кирәкле һөнәрләр дип әйтергә мөмкин. Студентлар өчен нинди шартлар булдырылган? Студентлар өчен безнең эргәлә генә дөйм ятак бар. Ул 550 кеше хыйрлык яшәй торган инде эргәлә генә. Шулай ук безнең колледж базасында бик матур эшләп килә вокаль юнәлеш буенча уларның дәрестән тыш өстәлмә белем бирү юнәлешләре бар. Бында инде шул вокал буенча бик югары квалификациялы белән укытучыларыбыз эшләй. Шулай ук бию түңәрәге үдебезнең ансамблебыз бар. Шунда бик матур үзләренең репертуары бар. Менә шулар төрле ярышларда катнашып бейдәр. Шулай ук спорт буенча гелбез хатта халыкара кимәлдәлә безнең чемпионнарыбыз бар. Менә бу юнәлештә бик зур эш алып барабыз. Һәм шулай ук күптән түгел безнең базала узды бөтен республика кимәлендәге башкорт теле буенча олимпиада. Ул инде быел 2нче тапкыр узгарыла. Һөнәри колледжлар арасында. Һөнәри колледжлар арасында һәм уңышларыгыз нисек? Уңыштарыбыз мин әлеге ошо мөмкинчелек менән файдаланып, мактанып китергәлә мин әзермен. Беренче, икенче, өченче урыннарда алдык. Шулай булгас, мин уйлыйм, әлеге ошо юнәлештә безнең укытучыларыбыз бик әүдем матур эш алып бара. Бүгенге көндә 7 безнең колледжда башкорт теле һәм әдәбият укытучысы эшләп килә. Шуларның 4-әү филология фәннәре кандидаттары, Башкортстанның аткадыган укытучылары эшләй. Шулай булгас, безнең студентларга, буласак укытучыларга шундай матур һөнәри белем бирәбез. Олимпиадада катнашучы студентлар, улар нинди факультетларда укыйлар? Улар буласак укытучылармы, әллә башка һөнәрияләрне төрле башка һөнәрияләрендә улар бүгенге уларның белеме төрле һөнәри буенча юнәлешләре бар. Улар тик башлангыч укытучылар гына түгел, шунда ук монда физкультура укытучысы һала, шул ук мәсәлән программист булып әзерләнгән студент һәм башка һөнәрләр уларның иң беренче ошо башкорт теленә дәүләт теле буларак, шулай ук туган тел буларак уларның ихтирамы һәм хөрмәте, улар бик теләк белән өйрәнәләр башкорт телен. Димәк, дәүләт теле буларак һәм туган тел буларак өйрәнелә башкорт теле. Һәм быел шулай ук республикала үткән төбәк укытучылар, башкорт теле укытучыларының төбәк конференциясында һөнәри колледжларда, техникумнарда башкорт теленә укытуга аерым игътибар бирү кирәклеге турында укытылды. Буна нинди әсбаптар, нинди методика буенча укыйлар? Уларның үзенчәлеге нимә дәреслекләренең? Бүгенге көндә безнең укытучылар төркеме, әйтәйек, хәзер эшлекле башкорт телен үстерү буенча улар методик әлеге күрһәтмәләр буенча улар үзләренең методик әсбабын әзерләйдәр. Бында инде мәсәлән шул ук теге һөнәри төрле һөнәрләрдә башкорт теленең дөрес кулланылышын улар әле бүгенге көндә әзерләйдәр. Шулай булгас, мин уйлыйм, бында инде гомумән башкорт телен дәүләт теле буларак өйрәнү һәм туган тел буларак өйрәнү ул инде дөйм методик, улар республикага кабул ителгән методик күрһәтмәләр нигезендә. Шулай ук һөнәри уку йортлары өчендә безнең укытучыларыбыз үзләренең тәкъдимнәрен, менә әйтеп китүемчә, эшлекле башкорт теленең артабан аның даирәһен арттыру буенча эш алып баралар. Димәк, без башкорт телен белгән, тиешле кимәлдә белгән һөнәрчеләр әзерләйбез. Тиздән 14 декабрьдә республикала башкорт теле көне үткәрелә һәм ул шуны һәм үзенчәлекле быел онда башкорт теле елына йомгак тыйхала. Һеҙҙең колледжда ошоға арналған саралар айырым үтәдер мөгаен? Әлбәттә, бүгенге көндә без зур әзерлек эш алып барабыз. Бында инде шул ук олимпиада һөҙөмтәләре менән генә түгел, ә гомумән ел әйләнәһендә ниндәй саралар узды, гомумән безнең укытучылар ягынан да, шулай ук студентлар ягынан да, шул ук вакытта әйтеп китергәрәк, ата-әсәләр ягынан да, чөнки без зур шундай кинәнеш менән, ата-әсәләр белән зур эш алып барабыз.
дөрес аңлату эшләр алып барабыз. Чөнки безнең тыгыз бәйләнештә ата-әсәләр белән эш алып барабыз. Гомумән колледждар шуны һаман аерылып тора, уның укытучылары ата-әсәләр белән дә тыгыз бәйләнештә эшли. Шулай. Методика Шулай булгас, менә шул 14 декабрьдә Мөниләем матур сараны ошыгымнан елды йомгаклап, киләсәккә матур пландар корып, бүгенге көндә без инде бөтен Башкортстан басмаларына язылабыз. Ул башкорт телендәге басмалар, ул Башкортстан газеты булганмы, Кискөфе газеты булганмы, башка газета журналларга язылабыз. Гомумән безнең студентларыбыз бу юнәлештә бик әүдем катнашалар инде. Демәк, студентларыгызның ошондай уңыштарынан һөйнәһегез һәм уларга артабанда уңыштар юрайһыгыз. Уңыштар студентларыгыз касан үсә, әгәр дә улар югары уку йортларына инһәләр, ниндәй югары уку йортлары белән хезмәттәшлек итәһегез? Бүгенге көндә без 3 югары уку йорты белән хезмәттәшлек итәбез. Бында инде әйтеп китәргә кирәк, безнең классик университет Башкорт дәүләт университеты белән безнең бергә килешү төзелгән. Шулай ук Башкорт дәүләт педагогия университеты белән килешү төзелгән һәм күптән түгел генә без инде Өфе дәүләт техник университеты белән килешү төзедек. Һәм улар арасында безнең белән шулай килешү нигезендә эшләү этәргес бер көс булып тора. Өфе дәүләт нефтехник университеты. Өфе дәүләт нефть техник университеты. Һәм әлбәттә, менә бүген әгәр дә сыгарлыш класс укучылары ниндидер һөнәр хайлау турында уйлана икән, һез сакыралыгыз үзегезгә кыю рәвештә. Biz сакыралабыз, мин әйтеп китүемсә, менә бына 20-нче елда, мәсәлән, безнең кабул итү комиссиясы эшләне әүдем. Безнең 375, мәсәлән, бюджет урынына бөтәһе 2000-дан ашу гариза килде. Һәм шуларның 500-дан ашу студентын без кабул итеп алдык. Мөмкинчелеккә карап, әлбәттә, теләүчеләр бик күп. Димәк, һөнәри белемгә ихтыяҗ бар. Һөнәри белемгә игътибар бар. Мәсәлән, шундай юнәлештәр булды. Мәсәлән, шул физкультура укытучысына бер урынга 10 кеше дәгъва итте. Шулай ук, мәсәлән, программист юнәлеше буенча шулай ук 8-9 кеше бер урынга. Хатта әйтеп китәйек, бүгенге көндә менә мин укытучылар саны yetişмәй бит, башлангыч класс укытучылары дип. Менә ошо юнәлештә 6 кеше булды бер урынга. Демәк, ихлас рәвештә сыгарлыш класс укучыларын сакырып калаһыгыз. Һездә уңыштар теләйбез ишегезгә, әңгәмәгә дә ҙур рәхмәт. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, безнең студияла Өфе күп профильле һөнәри колледж директоры Сантимер Баязитов булды. Игътибарыгызга рәхмәт, һау сәламәт булыгыз.